Welcome to the channel. Today we're visiting the Cobra village in Khon Kaen, Thailand. Please like and subscribe to videos because this may be our last. But also terrifying. Okay, why? Sir. Welcome back. Today, on the second installment of Khon Kaen Thailand, we have a very, very special place to show you. I'm terrified. Penny, are you scared? No. As you can see behind us, we are here at King Cobra Club of Thailand. There's nothing that scares me more than snakes, especially poisonous and fast and big ones. Snake! We made it into the Cobra Park. I think it's there. The show is behind us over there, but we will see that in a little bit. For now, we're gonna go see some real snakes. It's hard to see, but there are big snakes here. What are your thoughts so far, seeing Cobra I was in person? so excited, and then I'm here. I feel scared now. But when I see it, oh my god, it's so beautiful. It's like black, and it's so beautiful. What's in this one? Just a Liam, this one is so dangerous too. The yellow line, like this is so dangerous. Poisonous? I think it's called like something. This poor bird is so trapped. This guy right here is a python. So they have cobras, pythons, a bunch of different animals here. And you feel safe because they're behind bars, but you gotta be careful still. Some of them can shoot venom, but wow. Scary. These things could definitely kill you if they wanted to. But there's like a weird eerie feeling when you're looking at these cages that there could just be one in the forest here. So I'm watching my step to make sure everything is okay. But so far I feel alright because they're in the cage. With the show, I think it's going to be a whole different story because of the fact that they're out of the cage and you're sitting, you know, close enough that if something goes wrong, potentially it's not good. Oh, hi, cutie. This is a poor little like fox or something. You know, when I come to these places, it's always mixed emotions. You know, when it comes to snakes, I feel more or less okay with captivity, but with like little mammals like that, or like the alligators in this lake, it's mixed feelings on how I actually feel about it. It's not the best, especially small cages like that. Baby snake? What kind? จับได้ของคอได้ Oi. นี่ของคอได้ Python? ใช่ ฮะ ใช่ไหม Python? อะไรฟื้นไม่ได้ Penny ไม่เป็นไรเนี่ย Oh. เดี๋ยวพันนี้ออกเลย I don't know. I can't trust. จับหัวมันไว้หน่อย ไม่เป็นไรหัวมันไม่ทำอะไรพอหนูยายเลี้ยงมาเลี้ยงแล้ว Oh, Penny's gonna touch it. ของคอเอาไม่ขอจะได้สวยมันจะได้สวยไม่รับรองว่าปลอดภัยเอา ไม่คล้องพันเดียวเลย Can I touch it? Huh? I just want to touch. No. Let me just touch it. It's okay to touch. Oh, so soft. It's so soft and nice. It feels so nice, so dangerous, so strong. เอาของคอเอาไม่เป็นไรเอาหันหน้าไปทางเพื่อน แต่ว่าจับหัวมัน ไม่จับมันไม่เป็นไรนะ จับโอเค หันหน้าไปจะได้สวยๆกว่าเพื่อนมาบ้านงูมันไม่ใช่ยายจะจับให้ ยายไม่ดูหัว
มันเลย เอา อย่า หัว ดู มัน หัว ก็ช่างมันไม่เป็นไร เป็นหนูกลัวหัวมันเป็นอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ อันนี้เจ้าวิดีโอหรือถ่ายรูป เอาเขาคอ โอ้ยแค่นี้ไป มา เมื่อกี้แหวนมันขูดงูมันเจ็บไหมนะ ไม่เก็บมาหันหลังมาหันหลังหันหน้าไปทางกล้องหันหลังมา Oh, nice. So pretty. เอาเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก่อนจะได้สวย Oh, wow. Your new friend? New friend? อันนี้ดูหน้ามึงดิ เอาไปหนูกลัวละ Wow. You're brave. ไอ้เจ้า Okay. อาคันนี้ I, ไม่เป็นไร I'm so terrified of this thing. Oh. Okay. Okay. I am as still as possible. I am a tree. I don't have warm flesh for them to eat. Oh. Okay. Okay. you gonna I smack you ไม่ช่วยแดก Okay. ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ โอเค ข่าวนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ He's got me. Oh. มันเป็นอยู่ในกรง Okay. So I'm going to give you a little bit of a history lesson after that terrifying show. Pretty much what I read about this place yesterday is that this used to be a village. It's about 120 years old when they first kind of came to this area and settled. And they were looking, there was a man named Ken, and he was looking for ways to make money for the village and all of this. They started with selling a few different things, but after a while they discovered that if they do these snake shows, that it's actually quite profitable. People come to the village, and also like people in the village like to pay to see it. So the reason why a lot of people have snakes here is because it is such a popular like tourist thing, as well as snakes in Thailand are actually quite lucky. So if you see a snake, it gives you good luck. So I guess owning a snake is even better. Having snakes around you is good luck, which is something that I would struggle to believe. But again, you know, good for these people. I think if you're not scared of snakes, that's good. For me, I'm terrified. So let's go see some more snakes. Let's see what's in this cage right here. Oh, guinea pigs. I have a strange feeling that these guinea pigs are more than just a thing to look at here. Potentially some food, I would say. So, I'm sorry. You're probably going to be eaten, little guinea pigs, by some evil snake. Cobra, big boy. This one is huge. This one is so long. I know. I think like maybe 3 meters. Like you can tell he's looking at you. Now before we give you some snakes, some cuteness of some nice cute dogs. Now we walk into the ring. I believe that each one of these boxes holds a deadly snake. So I'm happy to be up a few stairs from that. How is everybody feeling? They're gonna pass out. She's gonna pass out very soon. We have our first snake tamer coming into the ring. He has just eaten lunch and he's
I feel the opposite. นักแสดงเขาเราก็รับประทานอาหารเที่ยงจุกอาพอแล้วไว้เคียงขาพอแล้วจานพอแล้วอาจารย์ก็สวนขวามาบัดนี้ลากหางมาไปกินหัวซ้ายไปกินซ้ายไปกินซ้าย2-3 ทีจุกอาพอแล้วไว้เคียงขาพอแล้วจานพอแล้วอาจารย์ก็สวนขวามาบัดนี้โอ้โหสมศักดิ์ศรีตาเข้ามาหลามาสกิดขวาสกิดขวามาผู้หาซ้ายไว้หมดซ้ายไว้เคียงขาอาจารย์อ่อนสีเต็มสกิดขวามาผู้หาซ้ายไว้หมดซ้ายไว้เคียงขายับขวาแย่ขวาไปเลยจ้าซ้ายไว้เคียงแขนโอ้โหถึงกลางปีก็เลยสำหรับอาจารย์สีผู้หาทั้งนึงโอ้โชลีลาสกิดขวาผู้หาทั้งนึงอาจารย์อ่อนสีหน้าจังหวัดน้องบัวลำพูเหมือนกันสกิดขวาอาจารย์วิชาเล็กมุดหน้าเข้าไปหาก้มหน้าเข้าไปหาโยกหน้าโยกหลังจะทำอะไรล่ะอาจารย์แย่ขวาทั้งนึงถูกอายังเฉยสกิดขวาถูกอายังเฉยแขนเข่าซ้าย2-3 ทีถูกอาโชว์คอขึ้นสูงจงอางก็สับมาเฉียดแขนโอ้ชอบเล่นทีเผลอสำหรับผู้ชายผู้หายทั้งนึงจะทำอะไรล่ะอาจารย์หัวโขกไปทั้งนึงจะทำอะไรล่ะอาจารย์จะจุดพิษหัวงูกดหัวงูลงสู่พื้นโอ้โหเป็นท่าที่สวยงามของแสดงของเราไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนั่งอยู่นั่นแหละไม่เป็นอันตรายจงเอาผู้หายทั้งนึงอาจารย์วิชาเล่นสกิดขวาจงก็สับหน้าเขียนหน้าขาอาจารย์วิชาเล็กยังไม่ปล่อยสกิดขวาจงก็ผู้หายังไม่ปล่อยหาซ้ายไปทางนึงเขียนหน้าแขนให้จบลงไปดูลีลาจะทำอะไรยกนิ้วแกแดงขึ้นมาทำอะไรอาจจะแย่ขึ้นมาที่ปากกูแต่ก็ไม่กล้าแย่ซ้ำเอาที่นี่หลังแขนทางนึงโยกหน้าเข้าไปหาโยกซ้ายโยกขวาสกิดขวาซ้ำเข้าไปอีกครั้งนึงเอาไปหาสาวก็ยังไม่ซ้ำหายครั้งนึงซ้ำไปเขียนไปหน้าเสร็จแล้วให้ปาดตัวเสร็จแล้วจับเข้าไปที่ต้นคองูซ้ำเข้าไปที่ใบหน้าVery well done. เด็กคนนี้ไม่มีค่าตัวนะครับเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับรับรองความปลอดภัย I'm trusting this man with my life. ผู้มีเกียรติท่านไหนที่ว่าจะบัตร Hello man. สำหรับรอบนี้พระคนที่ยุติไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับน้องนิ่ม สำหรับรอบนี้ก็ขอกราบ คุณสวยมาก I feel like อยู่แคนาดาค่ะใช่ค่ะอยู่แคนาดา oh it looks scary now. thumbnail for thumbnail But this one doesn't have tape on it, does it? they do have tape on it Does it have tape on it? yeah Oh. Please subscribe and like the video. It feels like Liam you can kiss it I'd rather not. Respect snakes. They're beautiful, but also terrifying. Okay. Why? Sir. Oi. Sir. Okay. Oh yeah. Oh. If you like snakes, I would say definitely come here. If you don't like snakes, I would say come here too. It made me respect them a little bit more and fear them a little bit less. But if you're evil, bring your friends here. And that brings us to the end. You know, seeing all the snakes and seeing the actual sizes of these snakes is quite amazing. But then seeing, you know, the people interact with the snakes, and then listening to some of their stories of, you know, how dangerous they are and how they feel about them, I think it's an amazing place to come to learn about snakes. I came here with a fear, a very big fear of snakes, and leaving, I have a little bit less fear.
over them. I think they're still very terrifying, but in terms of, you know, touching them and holding them is, I feel a little bit safer. So I have to thank everybody here at this village for letting us come in and see the show and walk around. And I have to recommend to all you to come and visit them. Obviously it wasn't so busy today, but I think this is a great spot to support and great people. So we'll see you next time. Bye. hai รื่องมัน ดังแต่กลัว